O party rao samo bono? Abo chini samo bono ongkha rao, Motha rao, Motha ni party rao. Tini party mung wo tamung mani abo? Omo tini ko ani baba no klai o, jeta rugi. Ga bo thangkha vote rinai hino, vote riwi phaitani, bono hai ek loge 40 jon rao attack khaikha ta. 40 jon no. Ge o attack khainai rao no ge sida sini? Attack khaijak rao no sini ya, joto local ya mo, joto baire ni mama. Party rao le party ni hoite da na? O party ni hoite no, hai phano mane onno party ni borok wngkha ta bono. Bo party rao samo bono? Abo rao chini samo bono ongkha rao, Motha rao, Motha ni party rao. Mane vote ni kiphil phuru da mo? Vote riwi kiphil phai phuru. Hingkhe bongni joto ni ekta ekta center tong ble, chikon chikon khe nok tangjak, achukna bagwi, lenana bagwi. Oro thangwi achuk salap je manliya. Hingkhe tabuk khai boba rao hai je tabuk bulai rao bai bo kokjak kha, tei tabuk mokol kaisa joto ni sai serious khe mokol. Hingkhe o mokol tabuk khulok maya mahai tongkha. Hingkhe body serious, sorir pura mane bujakmani bagwi, samani bagwi sai miya ta. Bujakmani center khe busung number? 46 ni. 46 ni para ni mung? Para khe Abanga. Abanga. Poschim Abanga. Poschim Abanga. O, bujaknai ni mung khe? Motilal Debbarma. Motilal Debbarma. Hingkhe tabuk doctor tam rao saka o mo? Doctor just tabuk CT scan khe nangnai. Omo khana joto report mannai ta. Apato ta saline rao ri tini rikha. Tini hor joto khana joto saimanai ta abo. Norok FIR rao khe kha khaikha? FIR to khaiya go tabuk chuk jate. Bono naigana tamo next. Mane norok no tei kubuni bodol eba party khai hwnda bumani obo? Haino ta. Mohini bagwi no bujak kha ta. Birodhi party rok bukha ta.